ini kita di dunia itu harus memiliki sebutan dalam pandangan Allah itu al-mutawakkilin, harus menyandang as-sabirin, harus menyandang al-jima'usul adros, harus menyandang mujahidin, harus menyandang orang yang warai, harus orang yang memiliki qalbun salim, yang bersambung dengan Allah. Kita juga harus menyandang al-hayya wa al-halim, yaitu menyandang al-afif yang selalu menjaga kesucian dirinya. Allah yaitu orang-orang yang sajidin, yang rajin bangun malam, orang-orang yang cinta kepada Allah dan menyambung silaturahmi kepada orang yang berjalan di jalan Allah. Itu yang harus dimiliki. Jadi jelas sudah kita ini menjadi orang yang amanah di dunia menjalankan hukum-hukum Allah. Seperti itu kewajiban kita di atas dunia. Seperti itu. Yang pertama, at-tawabin, pertaubatan, menjadi orang yang mutahirin, menjadi yang muksirin, orang-orang yang adil, baru menjadi orang yang muttaqin, orang yang bertakwa, orang yang asidin, dan orang yang mukhlasin, orang yang ikhlas.